Sally. Doe mar. Kom mar, Sally. Braaf. Hey. Hallo? Oh. Oh. Kom, waar zit hij? Sally, Bella en Blomke. And Sally can stand here so I can clean her stall. Don't you like it, Sally? Hey Bella. Hey Bella. En Blomke. Reisje. This is the first time he is here. Hey, goed zo. Reisi en Yfke. Hey. Hallo? First Yfke inside. Daar is hij. Hey jongen. En nou Reisi. Sally. No. Peach. Daisy. Spidey. Yfke. And this is silage from this year, from the eerste snee. And I can tell you, the horses like it. Yay. Bella. En Blomke. En Sally. Do you like it? Hey. Rijntje. Boukje. Nou, ze vinden het heerlijk. Mooi zo. Yay. Spidey and Peach. Glendy. Do you like it? Daisy. Yfke. And this is old and that's new. Reisi. Also old and new. Do you like it? Foke en Sanne. En Oda en Hester. Mathilde en Reina en Rinske en Rein en ik. Hey Rin, dêr bist. Goeie. Ja. Goed. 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 Goed.